Marc, oedd hwnna'n dipyn o brofiad i'r hogiau? Oedd profiad anhygoel a rhywbeth wnaeth nhw byth anghofio yn ei bywydau sy'n ei fel i ddechrau. Dwi'n cael ei hyfforddi gan Chris Coleman, Patrick Vieira ac i goroni pob peth. Bore yma, Thierry Henry roed sesiwn iddyn nhw ac dwi'n nhw gael ei capio wedyn i cyflwyno gan Thierry. Oedd yna'n brofiad gwych iddyn nhw ac hefyd i ni fel staff Colegau Cymru gael rhywun o'i safon a'i proffil yn cyflwyno capio ni. Oedd o ddim yn ymwybodol, ydy o dal ddim yn ymwybodol, bod o yn rhannu llwyfan hefo un o legends yr Uwch Gynghrair yng Nghymru fan ni. Ie, oedd, dwi'n meddwl, yn 2004-2005, fi sgoriodd nifer fwy o goliau yn Gynghreir Ewrop dros y tymor 34, ond efo gath yr Esgid Aur Ewropeaidd, nath o sgorio 25, ond oedd y ffactorau bob gol yn well iddo fo, so felly fodd yn hawlio'r Esgid Aur. Ond sut brofiad oedd ei ti i gyfarfod o fan ni? Oedd hi'n brofiad anhygoel, o'n i'n siarad efo cyn iddo wneud i sesiwn, yn holi fi am y chwaraewyr, isio fi ddewis y chwaraewyr i'r patrwm oedd o eisiau gwneud yn ei sesiwn hyfforddi. A wedyn, i glywed i hanesion o ac i brofiadau fo yma ac i sefyll ar yr un llwyfan efo, rhywbeth na i byth anghofio ac bob amser edrych yn ôl.